Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 11, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Taingen lamzin an ong sal nain motor sukso bikhiah an tuah. PDF pawl in Biusawṭhi khua pahnih an la. Ralhrang lam 40 lenglo an thi ih meithal zunriat an long ngah. Simpangwai peng ih ralhrang ket pathum cu PDF pawl in an kap. Ralhrang pariat an thi ih ralthuam pawl an long ngah. PDF pawl in helicopter an kap siat. Naga ram ah Naga ralthuam kai pawlkom pahnih ram cu aw in an kap aw. Chin ramkulh a hrekkhat lenglo CB in an control thluh zo timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Taingen lamzin an ong sal nain motor sukso bikhiah an tuah. Chin ramkulh le Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi pehtlaihnak Kali Taingen lamzin cu ralkap commission pawl in an ong sal nain motor sukso bikhiah an tuah, tiah driver pawl in an sim. Ralkap commission pawl in thlariat an khar zomi Kali Taingen lamzin cu kan dung January ni 7 ihsin ralhrang pawl in an ong kir sal nain tini January ni 9 ihsin motor sukso bikhiah an tuah lalami a si. Laitlang ihsin Kali vong suk ding pawl cu motor siseh, motorcycle siseh, a zaten an awi thluh nain Kali ihsin Laitlang hong so lam cu feh an awi lo. Mani in an khar sal, tiah Kali um driver pakhat cun a sim. Tuhria ahcun Laitlang ihsin Kali vong suktu pawl cu ralhrang pawl in feh an awi thluh lai nain Kali vong suktu pawl khal ralhrang pawl in ziangtik lai caan khalah bikhiah tuah thei ringring an si, tiah driver pawl cun an sim. Tuhria ahcun a suklam motor pawl cu feh an awi hrih lai. Ziangtikah an khar sal ding ti rel thei hrih lo. Khar cu an khar leh ko ding. Ket khalah mi an cek nasa tuk. Tangka khal luarkai tukin mi an dil, tiah Kali um driver pakhat cun Zalen Media a sim. Ralhrang pawl cun a suklam motor pawl cu feh an awi thluh ko nain an check ket pawl a simi Kali miu luhnak ket, Khaikham Honlan ih ket, Taingen ket, Hriangzing ket le Theizang ket ti pawl ah driver pawl hnen ihsin luarkai tukin tangka an dil. Cuih tlunah khualtlawng veivak mipi pawl khal hmapung ṭin le phone pawl an cek ciamco ih tangka dilmi khal an nei, tiah a tongtu pawl in an sim. PDF pawl in Biusawṭhi khua pahnih an la. Ralhrang lam 40 lenglo an thi ih meithal zunriat an long ngah. Makui ramṭhen Kankaw pengkulh Yaw ram sung ih um Biusawṭhi khua le ralhrang kem pawl an laknak ah ralhrang lam 42 an thi ih meithal zunriat le ralthuam pawl an long ngah, tiah Kankaw pengkulh PDF ṭuanvo neitu in a sim. 2025 December ni 27 ah khan Yaw ram sung ih um ralhrang le Biusawṭhi pawl ṭanhmun an khuarnak Wanwa Biusawṭhi khua, Leci Asi Biusawṭhi khua, Anau Biusawṭhi khua, Hmiaukhayan Biusawṭhi khua, Suimitta Biusawṭhi khua le Ṭawcawng ralkilnak kem pawl cu PDF ṭangrual pawl in a rual in an kap. Doawknak sungah PDF ṭangrual pawl in Wanwa Biusawṭhi khua an laksak ngah thei. Cuvek thotho in December ni 28 le ni 29 khalah Hmiaukhayan Biusawṭhi khua le Leci Asi Biusawṭhi khua an kap bet. December ni 30 ah Hmiaukhayan Biusawṭhi khua ihsin suak hmunram no ralhrang pawl le PDF pawl an kap aw ih ralhrang lam paruk thi in hriamhma ngah khal an tam. Cuih tlunah January ni 4 zing ihsi thawkin PDF ṭangrual pawl cun Suimitta Biusawṭhi khua an sim sal ih zinglam nazi 9 hrawngah Biusawṭhi kem an la thei. Hi raldonak pawl cu Kankaw pengkulh PDF hmunpi in Yawland Operation hmin in Yaw ram sung ih ummi ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Biusawṭhi khua le ralhrang kem pawl an va domi a si. Operation an thawk ihsin mani sun tiang kahdonak pawl ah ralhrang lam 42 an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Cun ralhrang pawl kut sung ihsin G3 meithal zun li, kahbai meithal zun hnih, elbun meithal zun hnih, jumbar pakhat, 60 mm bom panga, thlapi kek bom pathum, G3 cerek 60, Kunratama chauhni cerek 225, kahbai cerek 1185, icon pathum le kutdem bom pawl tampi an long ngah, tiah mipi an theihter. Cuih tlunah PDF ṭangrual pawl cun Kankaw ih Khalaya 50 battalion sung khalah 107 millimeter rocket paruk an kap ih a paruk in a puak. Ralhrang lam thi le hriamtuar an um ding nain an fiah thei hrih lo. Khalaya 50 ah hin ralhrang ralkap 400 hrawng an um ding, tiah Yaw Linda nih ṭuanvo neitu cun sim. Simpangwai peng ih ralhrang gate pathum cu PDF pawl in an kap. Ralhrang pariat an thi ih ralthuam pawl an long ngah. Makui ramṭhen Simpangwai peng Yangkung Manli a hmaṭit lamzin ih um ralhrang gate pawl cu PDF pawl in luhcil in an kap ih ralhrang lam pariat thi in meithal zun thum le ralthuam pawl an long ngah, tiah Tayet pengkulh PDF hmunpi in thu an suah. January ni 8 zanlam nazi 4 le minit 30 hrawng ihsin Simpangwai peng Ikaret khualu ih ralhrang check gate, Yangkung Manli a hmaṭit lamzin ih um ralhrang check gate pahnih cu PDF ṭangrual pawl in a rual in an kap. Doawknak ah ralhrang lam pariat thi in panga in hriamhma an ngah ih pahnih an besia, tiah an sim. Cuih tlunah ralhrang pawl kut sung ihsin MA13 meithal zun hnih, G3 meithal zun khat, cerek bawm phunphun 19, cerek phunphun 1000 hrawng le ralkap thilri tampi an long ngah. PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah an tarlang. PDF pawl in helicopter an kap siat. Sakai ramṭhen Mungyua hrambun nitlak sak lam ralhrang hmunpi ah ṭum ding ih ra ralkap komsin Mi-17 helicopter cu Mungyua pengkulh Battalion 20, Battalion of Butalin le an ṭuanpi pawl in an rak kap ih an kap siat ngah thei, tiah BOB Battalion in thu an suah. January ni 8 sun nazi 1 le minit 54 hrawng ah khan Kanbalu hrambun Battalion 6006 ihsin ra zam suak Mi-17 helicopter cu Mungyua pengkulh Battalion 20 BOB tawlrelnak in Tapik Cin Ṭaine Pakapha, Ayadaw peng Pakapha pawl in Mungyua pengkulh Pakapha ih bomnak thawn lamzin ah an rak kap. Helicopter cu a lu lam le a mei lam kan kap ngah ih tualsungmi pawl rel dan vek a si le leilung ah tla puak tin kan thei. Helicopter puak ah mithi an um le um lo cu kan fiah thei hrih lo nain helicopter cu a siat rori ti nemhnget a si, tiah BOB cun an thusuahmi sungah an tarlang. Naga ram ah Naga ralthuam kai pawlkom pahnih ram cu aw in an kap aw. Sakai ramṭhen Naga mahte ukawknak ngah ram ah Naga ralthuam kai pawlkom pahnih cu ram cu aw in an kap aw ih mi pahnih thi in mi pahnih in hriam an tuar, tiah hmunram um pawl in an sim. Tini sun January ni 9 ah khan Nanyun peng Pansawng khuapi Khamarai khua biakinn kiangah zinglam nazi 5 hrawng ihsin Naga ralthuam kai pawlkom pahnih a simi NSCN KYA le NSCN KAM pawl an kap aw. An kah awknak san cu NSCN KYA pawl in Pansawng peng NSCN KAM pawl kem pakhat luhcil ih an sim ruangah tuvekin mah le mah kap aw ciamco an si. Doawknak ah NSCN KAM lam minung pahnih an thi ih minung pahnih in hriam an tuar. Ralkap komsin pawl in kan miphun mino pawl pawṭa an suai reromi rak kham lam ih hnekin mipi pawl hnen ihsin sia an la ih tuvekin Naga ralthuam kai pawlkom pahnih karlak hmunram cu aw in mah le mah an kah awk hi cu a zahthlak tuk lawlaw, tiah tualsungmi pawl in an mawhthluk rero a si. Chin ramkulh a hrekkhat lenglo CB in an control thluh zo. Chin ramkulh a hrekkhat lenglo cu Chin unau za CB in an control thluh zo, tiah ICNCC CB in January ni 9 ah thu an suah. Interim Chin National Consultative Council, ICNCC cun lalluar ukawknak telin lalluar hmuahhmuah kan hlon ding ih diknak le tluktlang awknak hrambunmi Chin ram hmunkhat ah din thei dingin le phunpi tluktlang awknak amakhan ummi federal democracy rampi dinsuah a si tiang pehzom in ral kan do vivo ding, tiah Chin ramkulh a hrekkhat lenglo control thluh zotu ICNCC CB in tlangthannak an nei. 2025 December ni 21 ihsin ni 23 tiang an tuahmi ICNCC ih a veikhatnak conference statement cu tini sun January ni 9 ah khan mipi vantlang thei ding ih an tlangthanmi a si. Conference sungah Chin National Covenant an nemhnget ih cuih Chin National Covenant vek a si le ICNCC cu Chin ramkulh sung ih hluttaw palai hriltinmi ralkap commission thawn kawp aw lo ih dothlengnak sung ih teltu pawl, Chin Brotherhood ih ralkap le ramkhel lam palai pawl, ralkap commission pawl thawn kawp aw lomi ramkhel party palai pawl le CDM pawl, nunau le nauhak pawlkom pawl, duhphorhnak tuahtu pawl le ramdang ihsi tel hliakhlaitu pawl thawn tiin pawlkom pathum an din thu theihternak an nei. Ramkhel lam le raldonak lam an fehpinak khalah tawlrel awlsam dingin Council sungtel minung 19 telmi Central Committee khal conference sungah din in palai an hril thu an sim. ICNCC le Chin Brotherhood cu pawlkom pahnih si loin pawlkom pakhat an si thu ICNCC statement ih thuphuangtu Salai Steven Pa Bia in kum thar hmuahnak caan an hmannak ah a sim. A hmin lawng a dang aw, cumi cu kan zate ih kan pom ciomi kan lungput a si. Tu ahcun pawlkom kan din dan khal a fek in a ṭha tuk thlang. ICNCC dinhmun in tuikum thar sungah Chin ramkulh zate hrang rah ṭha pakhatkhat ngah dingin lo thei lawng kan zuam ding. ICNCC khal in dohthlengnak hi a ranglam ih ṭheh a duh, tiah Salai Steven Pa Bia cun a sim. A relbetmi cu kannih kan tumtahmi cu a fiang zet, ziangahtile rampi zaten, ramkulh zaten, phunpi zate hrangah kan hmailam hrang caan ṭha sersuah kan duh. Himi dohthlengnak ah hlawhtlinnak ngah ding a si, tiah ICNCC thuphuangtu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.